أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вай оха Итон-Кхел кӀошта вовшахкхетар а, оха ДегӀастанчу арахьа тахана адамаш вовшахкхетар а маьждигашка. Дела хьахор а, доӀа дар а, мовлид ешар а, иза хӀун ду аьлча, таханлера 3 январь, Дала Шен вели а вина, элчан вараз а вина, Ӏаламан Ӏу а вина, мискачу нахана устаз а вина, Дала вайтина хедина кишина Мубарак-Хьаьжа махках ваьккхина, доккха де а ду яра, деза де а ду яра. Цундела иштта Хьаьжа махках валар, ас хьан дага а деана, Деле хьаста а луш, Деле доӀа а деш, сагӀа а дохуш, вовшах бара а хьовш, тахана иштта вовшахкхетта вай кхуза. Хьаьжа, Дала къайле цӀе яйла, баккхийчара олура, пхиуза лаьцна хилла иза, лаьцна хилла Хьаьжа олий, пхиуза иза лаьцна дӀакъайлаваьлла олура. Иштта эвлаяаш Делан гергара нах бу, Дала Шен Къуръан чу хьахийна а бу. Иштта вай муфти Салахь-Хьаьжас олу, АллахӀ Далла дукха беза-кх, Шен гергара нах дукха безаш болу нах Далла а дукха беза боху. Иштта, Делан гергара нах вайна а дукха а беза, вайн дайшна а безна, Делан гергара нах бахьана долуш тахана, уьш къобалбина болу вайн дай бахьана долуш тахана вайга хьакхаьчна долу хьалхара юьхь цаьргахула хьакхаьчна а ю вай. Тахана вайна Делан къинхетамца паргӀато а ю, динца а паргӀато ю, Макка а, Медина воьдучу некъаца а паргӀато ю, рицкъанца а паргӀато ю, дахар-даркарца а паргӀато ю, доккха дика дина АллахӀ вайн Дала. Иштта тахана вай вовшах ца кхаьчча, эхь дара вайна, вайн устазан герга а эхь дара вайна. Боккха болх бу Дела вели бохуш дерг, Дала цунна еллина, цуьнга еллина бакъо, йоккха бакъо ю. Оцу АллахӀ Дала Ша везачарех, Шен элча везачарех, Шен гергара нах дукха безачарех дойла вай. АллахӀ Дала къобалдойла вай, сагӀа къобалдойла вай, мовлид къобал йойла вай, доӀанаш къобалдойла вай. Дала геш вайна а дойла, вайн дайшна-наношна а дойла. ДӀакхелхинчу массо а бусалба стагана а дойла. ТӀейогӀу декъала, иштта вовшахкхета а, мовлид деша а, Деле хьастала а, Дала могуш а, товфикъ, хьекъал, ирс лойла вай. والحمد لله رب العالمين.